Dek Pek! Boidah! Dek Pek, Dek Pek, Dek Pek, keunoe kajak. Boidah, Boidah, sorry han kutem jak. Ka beusok droe ju kah ureueng gampông. Bèk marah hai. Barô simalam kajak u banda ka kapeunae. Alah ke, barô kek tu aja pun bercanda kueh. Keunoe kajak. Bèk lagèe aneuk kleueng inan. Ramé awak dayang kah nyoe. Siapa eh tanya aku? Siapa lagi kalau bukan mereka? Ih, apa ke, nggak mau aku. Heueh, nggak mau aku. Barosa bang geukoh dalam pusat. Nyoe ka rayeuk ka teuceuek ék raya. Nggak mau nyoe, nggak mau jih. Ata nyan ék. Boidah, banyak kali uang ke, main lotre ya. Putra lotre, nyoe hasil kerja lo. Kerja apa ke? Jadi cerapé wuseh. Cerapé kepala otak ke. Nyoe mantong udép pun nah, ka nyek-nyek ju lo. Bercanda kueh. Eh, ajak aku lah kalau kerja-kerja gitu. Yakin ke mau? Mau. Yakin? Yakin. Hana kupatéh. Ke patéh, Boidah. Kek tuli ke dah. Malas li kita lah. Makanya jangan asik urbanisasi ke. Ikut ini Education for Mobile Business. Untuk all shop juga bisa. Oh, ke ambil apa, Boidah? Kalau aku nanam usaha di glé, makanya ke main sekali ke glé, biar ke tahu rasa sakit dikap lé lubeng. Apa tu lubeng, eh? Lubeng hana kateupeu. MKKB kateupeu. Masa kecil ke kurang bahagia. Hai Pek, pane kawoe? JJS dong. Peue nyan JJS? Jalan-jalan sore, he. Ngon abang gata nyan nyoe. Apa lu ke? Kepo li dah. Aku baru pulang sama abang gata jih, he. Jai that agam goe kah, Pek? Asal ke tahu ya, Boidah, Senin, Selasa, Rabu sampai Minggu pacar aku tu beda-beda. Abéh ka peurabé agam gob, eh? Lagèe kaméng kah? Apa urusan ke? Enak doh, kita dibayarin makan, dibeliin ini, itu, nggak kayak ke, jomblo. Eh, hai matre, jomblo. Brat teupeh ulèe ngon tamèh ka Dek Pek, eh? Ka habéh show manyan. Peue ka Boy Ti hantom ijom peudaku keu kah? Hello, ini udah 2017. Jangan norak kali ke Boidah, ke itu emang kepala nggak ada isi. Pada cek ulèe na tho-tho. Ya. Hai, kok luwat ku Dek Pek nyan keuh? Ada dipeugah haba, kok khép bèe babah ih. Dek Pek aneuk Kak Boy Ti mukat plastik. Soe si laén? Nyan igoe na kuneng that-that ju. Hanjeuet takheun keu gob. Iwoe bak droe teunteu. Hei ka. Cit gohlom ka rasa bèe jigong jih. Nyan igoe na tasikat ngon tapéh han cit gadôh bèe. Nèk-nèk Pepsodent han dipatéh cit. Nyang paih taba bak awak dosmir barô gadôh. Nyan ék igoe meunyoe takreh tapeuék céng idong 30 kilo sang. Hai Dek Nong, nyan kah wajéb ka lhôh droe keuh, ka eu igoe droe keuh kiban. Peue pasal lhôh droe? Igoe lôn nyoe na putéh lagèe susu. Nyan jok. Hai, katuri Dek Pek, aneuk Kak Boy Ti nyang mukat plastik. Ih, kok meucab babah. Ih, tiep uroe Tuhan gadôh kheun keu gob. Euma teuh, padahai u banda ka ijak sikula. Hai, hanjeuet meunan. I gata nyoe kan sama si gadôh kheun keu gob. Bèk kapeusama lom kah ngon jih. Ilôn kukheun keu jih, hana kukheun keu gob. Maksud ulôn, i jih ngon i gob nyan sama i cit. Hana sama. Sama. Hana. Sama. Hana. I kah bèk ka atô lom, manyak keu mantong. Boh hana glah ka peusét lom. Hai, kan boh atô. Geutanyoe ureueng mukmin, mandum na beuet, mandum jeuet beuet. Cuma huköm hana geuteu'oh. Ho, dengarkan dulu aku berkata. Hana kudeungoe. Ini untuk menuju ke jalan yang lurus. I kah bela-bela ju jih. Hana kubela soe-soe lôn. Cuma i kah ureueng hana ka thèe droe keuh. Meunyoe kheun keu gob na meusa wahét. Nyoe woe rumoh bèk tuwoe lhôh droe. Siapa diriku sebenarnya?